Вице-премьер Марат Хуснуллин амыдта регионалон райрӕзты хицауады къамисы президиумы ӕмбырд. Ныхас цыд арӕзтадон къабазы архайдыл экономикон зын уавӕрты рӕстӕг. Сӕйраг хӕс архайд фӕцудын ма бауадзын. Фыццаджыдӕр ныхас цӕуы фӕндӕгты арӕзтадыл, бындурон цалцӕгыл, стӕй фӕсарӕйнаг арӕзтадон ӕрмӕг кӕм нӕ хъӕуы, уыцы объекттыл. Вице-премьер куыд загъта, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ регионтӕм ӕрвитдзысты, уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст хъуамӕ ма рлӕууа. Хицауад бахаста Паддзахадон Думӕмӕ закъонадон хъӕппӕристы фыццаг хай. Арӕзтадон къабазы райрӕзтӕн ахъаз чи уыдзӕн, ахӕмтӕ. Уыдоны хсӕн проектон документацимӕ ивддзинӕдтӕ хӕссыны бар ӕнӕсӕрмагонд иртӕстытӕ кӕнгӕйӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг арӕзтадон ӕрмӕг ивд куы цӕуа бынӕттонӕй, уӕд. Уыимӕ ма кризисы ныхмӕ мадзӕлтты фӕлгӕты хицауад рахаста фӕндон фенцондӕр кӕнын арӕзтадӕн бардӕттӕг документаци кӕнӕ та объекты цӕттӕдзинады гӕххӕттытӕ исыны фӕтк, стӕй адар ӕндӕр ахӕм документтӕ райсыны хъуыддаг. Вице-премьер Марат Хуснуллин ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕнд кӕнынц паддзахадон ӕмӕ муниципалон контракттӕ дӕттӕн сӕрмагонд ӕркӕстытӕ фӕтк дӕр фӕрогдӕр кӕнын. Хицауад ма фӕцудын нӕ бауадздзӕн ипотекӕйы программӕтӕ дӕр. Арӕзтадон компанитӕн бар уыдзӕн субсидитӕй спайда кӕнынӕн.